Chapter 2, Polynomial. Revision. Let's start. So here we are going to see firstly the degree of polynomial. So we already know that what the degree of polynomial is. It is nothing but the highest power of the polynomial, right? So if I can say the degree is 0, then it is nothing but the constant polynomial. It is nothing but the constant polynomial, right? For example, if I write down 2, 3, 533, so these all are the polynomial with the degree 0. It is called the constant polynomial, right? So let's see, highest power of the polynomial is called the degree. So for example, if I can write down this, it is called the degree of 3. If it is a degree of 3, it is called the cubic polynomial. It is called the cubic polynomial, right? Right, then it is at the degree 4. So here the types of polynomial. So the first is the linear polynomial, right, which has a degree 1. It is called the linear polynomial. So generalized form is ax plus b is equals to 0, where a is not equals to 0. So why a is not equals to 0? If I can write down here ax plus b, and if I can say a is equals to 0, so it is going to be the 0x plus b. So this term is eliminated and the only remaining term is b. So if it is a b, it is a constant polynomial. It is a constant polynomial. So it is not going to be the linear. That is why here the must condition is a is not equals to 0. Then the second one is the quadratic polynomial of degree 2. The quadratic polynomial of degree 2. The quadratic polynomial which is a degree 2, right? So it is generalized form is ax square plus bx plus c. So the highest power is 2, so it is called the degree 2. And this polynomial is called the quadratic polynomial, right? See here it is written quadratic polynomial, right? So in which a is not equals to 0. Why a is not equals to 0? Because if a is going to be the 0, this term is eliminated and the remaining term is bx plus c, and it has a degree 1. And if it has a degree 1, it is going to be the linear polynomial. That is why a must not equals to 0. Then the cubic polynomial, right, which is a degree 3. If it has a degree 3, is called the cubic polynomial. The generalized form is ax cube plus bx square plus cx plus d is equals to 0. And where a is not equals to 0, the same reason, if a is going to be the 0, this term is eliminated and the remaining term is this. And here the degree is going to be the 2. Degree is going to be the 2. And this is going to be the quadratic polynomial, right? So this is the necessary condition that a is not equals to 0. A is not equals to 0 is going to be the necessary condition, right? Then if it is a biquadratic polynomial, if it is a degree 4, right? But this is not there in the syllabus, so just don't worry about it. If it is asked in the MCQs, you can write down the biquadratic polynomial, right? Okay, now we have to see the graph. So this is the polynomial in which, if it is a linear polynomial, this is the x-axis and this is the y-axis. If it is a linear polynomial, it is a straight line, like this, like this, like this, like this. Anything, it is going to be the straight line only, right? Now if x and y, if it is a quadratic polynomial, say x square minus x minus x. If it is a quadratic polynomial, its graph is going to be the parabola. It is going to be the parabola. Now we have the two types of parabola. Then first is the open upwards. This is the open upwards, and another one is the open downwards parabola. So how we can say, by just see the, or by observing the equation, that whether it is the upward parabola or the downward parabola. So for that we have to see the value of a, right? What is the value of a? Which is the coefficient of x square. A is nothing but the coefficient of x square. So what is the coefficient of x square? The coefficient of x square is nothing but the 1. So value of a is going to be the 1. It is a positive? Yes. Right? That means a is greater than 0. A is greater than 0. If it is greater than 0, it is upward parabola. It is upward parabola. And if it is less than 0, if it is less than 0, sorry, if it is less than 0, then we can say it is a downward parabola. So see, for example, if I can write down here the example, and that is x minus 5x square minus 3. Right. So what is the value of a? Minus 5. What is the value of b?
1. What is the value of C? Minus 3. So here A is minus 5. See, minus 5 is nothing but the less than 0. So we can say A is less than 0 in case of x minus 5x square minus 3 is equals to 0. So here A is less than 0. If it is less than 0, the graph is going to be the downward parabola. Right? So this thing you need to keep in mind. Another thing, if you are just given the graph, right, and your graph is like this, and you are asked that how many zeros, how many solution, how many roots. So all these are the similar words. All these are the similar words. So we just have to observe that graph touches the x-axis at how many points. See, this is the graph. Is it touch at x-axis at any point? This is the x-axis. Is it touch at any point? No. So it has a no zeros. It has a no zero or no solution or no roots. Clear? But instead, if I can draw the graph like this, so it touches the x-axis at 1 point, 2 point and a 3 point. So this graph has a 3 zeros. Another graph, if I can write down, draw this graph. So it is touched at only 1 point, so it has only one solution. Right? Another graph, if I can draw the graph like this, it is touched at only 1 point, so it has only one solution. Another graph touches at 1, 2, 3, 4 and 5 point, it has a 5 solution. Similarly, if I can draw this graph, this is the straight line, but it touches the x-axis at no point, so it has a no solution. So it is in that way we have to consider the graph. If it is touched at the x-axis, right, at x-axis at any point, right, 4 point, 3 point, 5 point, but not y. We have to consider only the points which is intersecting with the graph at x-axis, right? So now let's move on to the zeros and verify the relationship between the zero. Find out the zeros of the quadratic polynomial and verify the relationship between the zero and the coefficient. So how we can find out the zero? That we already did in the standard 9. So x square plus 7x plus 10. तो क्या करना है कि भाई 10 है तो 10 के फैक्टर्स क्या आएंगे 5 2 ज़ा, यहाँ पर x स्क्वायर का कोएफिशिएंट 1 है, सो वी कैन डायरेक्टली राइट डाउन द आंसर इज इक्वल्स टू 0. सो इट इज़ नथिंग बट द 5 and 2 दोनों क्या है प्लस एंड प्लस, आगे क्या रख देना है x and x, दैट वी ऑलरेडी डिड इन द स्टैंडर्ड 9. सो नाउ क्या करना है, इसको भी 0 के साथ कंपेयर करना है, इसको भी 0 के साथ कंपेयर करना है. सो x प्लस 5 इज इक्वल्स टू 0 and x plus 2 is equals to 0. Therefore x is equals to minus 5 and x is equals to minus 2. So we have two zeros, minus 5 and minus 2. Right? See this see very carefully. This is the 1 0 and this is the another 0. So 1 0 will given as an alpha, another 0 will given at a beta, given as a beta. So we have the alpha minus 5 and beta minus 2. Then what I have to do is I have to find out the sum. So alpha plus beta is equals to minus 5 plus minus 2 is going to be the minus 7. If denominator, nothing that is in the denominator is going to be the 1. See what is minus? So this is going to be the minus 7. Right? So minus 7 upon 1. So this is going to be the, so sorry. See alpha plus beta is going to be the minus 7 upon 1. Right? So what is the value of 7 is the coefficient of b. So it is going to be the minus b. What is the coefficient of x square is 1. So it is going to be the a. So it is nothing but the minus b upon a. So that is going to be the coefficient, minus coefficient of x square upon, x. Coefficient of x and upon coefficient of x square. So in that way we have to prove. Simple. Right? Then what I have to do is alpha into beta. It is going to be the minus 5 into minus 2. It is going to be the plus 10. There is a thing in the denominator, that is going to be the 1. It is going to be the c by a. It is constant term upon coefficient of x square. Right? So this is simple. In that way we have to proceed. So we have what we have is, so we have here x square plus 7x plus 10. So x plus 2, x plus 5. So the zeros are minus 2 and minus 5. Therefore the zeros are minus 2 and minus 5.
So what I can do here is, now the sum of 0 is going to be the 2 plus minus 5 is going to be the minus 7. So minus 7 upon 1. Minus 7 is nothing but the coefficient of x, and 1 is nothing but the coefficient of x square. Then I have to find out the product of zeros. So we have the zeros minus 2 and minus 5. So minus 2 multiplied by minus 5 is going to be the 10. Is going to be the 10. So it is going to be the 10 upon 1. 10 is nothing but the constant term, and 1 is nothing but the coefficient of x square. So in that way, this is the first type. See, this is the second type. तो पहले क्या देखा हमने? ग्राफ. दूसरा क्या देखा हमने? चलो लेट मी शो यू. सबसे पहले क्या देखा कि भाई ग्राफ. तो ग्राफ में क्या है? एक्स एक्सिस पर जितने पॉइंट पर टच करे उतने उसके जीरोस, 1 2 एंड 3 जीरोस है. एक भी पॉइंट पे टच ना करे तो इट हैज नो जीरोस, नो सोल्यूशन, नो रूट्स. देन वी हैव टू सी दी वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन द जीरोस एंड द कोएफिशिएंट. वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन द जीरो एंड द कोएफिशिएंट. जीरो और कोएफिशिएंट का रिलेशन क्या है? तो सबसे पहले फाइंड करना है सम. उसके बाद क्या फाइंड करना है? प्रोडक्ट. तो सम इज गोइंग टू बी द अल्फा प्लस बीटा एंड दैट इज गोइंग टू बी द माइनस बी अपॉन a, and product is going to be the alpha into beta and it is going to be the c upon a. Right? So this is, now let's move. Now find out the quadratic polynomial. ना यहाँ पे खास ध्यान रखना है क्या दिया हुआ है. यहाँ पे दिया है सम एंड प्रोडक्ट. तो सम एंड प्रोडक्ट का मतलब दिया है मुझे अल्फा प्लस बीटा, अल्फा इंटू बीटा. सो व्हाट इज द अल्फा प्लस बीटा? सी whose zeros are sum and product of whose zeros are minus 3 and minus 2. Right? Find out the quadratic polynomial. The sum and product of whose zeros are minus 3 and minus 2. तो मुझे सम क्या दिया है? 3 अल्फा प्लस बीटा. तो मुझे सम क्या दिया है? सम. तो सम दिया है मुझे माइनस 3 इज इक्वल्स टू माइनस 3. प्रोडक्ट इज अल्फा इंटू बीटा. सो अल्फा इंटू बीटा क्या दिया है? 2. क्या दिया है? 2. सो इट इज गोइंग टू बी द 2. अब मेरे पास एक इक्वेशन है के इन ब्रैकेट एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा बीटा एक्स प्लस अल्फा बीटा. नाउ आई जस्ट हैव टू पुट द वैल्यू, दैट्स इट. एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा प्लस बीटा माइनस 3. देखो ये माइनस 3 दिया है तो दैट माइनस 3 हैव टू राइट डाउन इन द ब्रैकेट एक्स. ये खास ध्यान रखना, अदरवाइज क्या करके होगा? माइनस 3 एक्स करके चल रहा होगा, आंसर विल बी द रॉन्ग. यानी अल्फा इंटू बीटा क्या दिया है? 2. सो के इन ब्रैकेट एक्स स्क्वायर माइनस माइनस प्लस 3x प्लस 2 इज द आंसर. क्लियर? समझ में आ गया? सो दिस इज द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल वेयर k इज अ नॉन जीरो कांस्टेंट. आगे क्या करना है? अगर यहाँ पे सम एंड प्रोडक्ट नहीं दिया है, क्या दिया है? सिर्फ और सिर्फ क्या दिया? फाइंड आउट द क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल whose zeros are minus 3 and minus 2. यहाँ पे सम एंड प्रोडक्ट नाम का वर्ड ही नहीं दिया है. अगर वर्ड ही नहीं दिया है तो हमको क्या दिया है? ये जीरोस दिए हैं. क्या दिया है? जीरोस. क्या दिया है? जीरोस दिया है. ये देखो हमको ये दिया ही नहीं है. राइट? अगर ये दिया ही नहीं है तो क्या है? मेरे पास एक अल्फा हो गया और ये दूसरा क्या हो गया? बीटा. तो मेरे पास अल्फा और बीटा है. मेरे पास क्या है? अल्फा एंड बीटा. सो आई जस्ट हैव टू पुट इट इन दी के इन ब्रैकेट एक्स स्क्वायर माइनस अल्फा प्लस बीटा इंटू एक्स प्लस अल्फा इंटू बीटा. तो मुझे अल्फा और बीटा की जगह पर वैल्यूज रखनी है. सो इट इज गोइंग टू बी दी एक्स स्क्वायर माइनस माइनस 3 प्लस 2 इंटू एक्स प्लस अल्फा इंटू बीटा क्या होगा भाई? तो वो होगा माइनस 3 इंटू 2 इन ब्रैकेट ओवर. तो व्हाट इज द आंसर फॉर दिस? इट इज एक्स स्क्वायर. See, this is going to be the minus in bracket 1 x, but कैसा 1? Minus 1. Minus 3 2s are 6. Right? तो क्या है? x square minus minus 1 plus 6. Now minus into minus becomes plus. Right? So what is the answer? K in bracket x square minus x minus 6 is our answer. When this answer will be there? If this is not given. If it is only given that zeros are given. But if it is given that sum and zeros, then this value is of alpha plus beta and this value is of alpha into beta. Okay? So, what we see till now is the graph, verify the relationship between the zero and the coefficient,
एंड देन वी हैव टू फाइंड आउट द क्वाड्रेटिक इक्वेशन। अब यहाँ पर दो टाइप्स है, एक तो आपको ज़ीरोज़ दिए हैं, सिर्फ और सिर्फ ज़ीरोज़, और एक तो क्या दिया है आपको, सम एंड प्रोडक्ट। क्या दिया है, सम एंड प्रोडक्ट। तो यहाँ पर अगर ज़ीरोज़ दिया है तो आपको अल्फ़ा और बीटा की वैल्यू दी है, और अगर सम एंड प्रोडक्ट दिया है तो आपको एक अल्फ़ा प्लस बीटा दिया है, और दूसरा क्या दिया है, अल्फ़ा इंटू बीटा। ओके, सो दोज काइंड ऑफ सम यू हैव टू टेक केयर ऑफ। यहाँ पर तो क्या है, सिंपल सा है, अरे सॉरी, ग्राफिकल मेथड, वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन द जीरोज एंड द कोएफिशिएंट। अब इसमें क्या करना है, तो सबसे पहले फैक्टराइजेशन। क्या करना है, फैक्टराइजेशन। आपको जीरोज मिल जाएंगे, दैट मीन्स वी विल गेट द अल्फा एंड बीटा। देन व्हाट वी हैव टू डू इज, देन वी हैव टू फाइंड आउट द अल्फा प्लस बीटा एंड अल्फा इंटू बीटा। ये दोनों फाइंड करने के बाद आंसर क्या आना चाहिए, माइनस बी अपॉन ए, एंड इट इज गोइंग टू बी द सी अपॉन ए। सो दैट इज द रिविजन फॉर द सेकेंड चैप्टर। से बड़ा सिंपल सा है, कितनी चीज़ें याद रखने, सिर्फ 3 मेथड्स हैं, ग्राफ है, वेरीफाई द रिलेशन है, एंड द जीरो के ऊपर से क्या फाइंड करना है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। ग्राफ में क्या है, एक्स एक्सिस पे जितने पॉइंट पे टच करे उतने उसके जीरोस। वेरीफाई द रिलेशन में क्या है, पहले फैक्टराइज करो, फिर जीरोस फाइंड करो, फिर अल्फा प्लस बीटा को आंसर आना चाहिए माइनस बी अपॉन ए, एंड अल्फा इंटू बीटा का आंसर आना चाहिए सी अपॉन ए, राइट। दैट इज गोइंग टू बी द वेरीफाई द रिलेशनशिप बिटवीन द जीरो। एंड देन व्हाट वी हैव इज, we are given the zeros or sum and product of zeros. We are given the zeros or sum and product of zeros. अगर zeros दिया है तो we have given the alpha is equals to 5 and beta is equals to 5, and if it is sum and product given, then we have given alpha plus beta is equals to 5 and alpha into beta is equals to say 10. Okay, so this kind of stuff that you have to take care of. Okay, so that's it for today. That's it for the revision part. We will meet into the next lecture. Till then, bye bye, and thanks very much.